Dyma'r myfyrdod ar gyfer Hydref yr 15 yn myfyrdod diolchgarwch ni. Eisiau darllen chydig o adnodau o'r Galatiaid o benod 6. Peidiwch twyllo'ch hunain, allwch chi ddim chwarae gemau gyda Duw. Y pobl yn Medi beth maen nhw'n ei hau. Bydd y rhai sy'n byw i foddhau eu chwantau pechadurus yn Medi canlyniadau hynny, sef dinistyr. Ond bydd y rhai sy'n byw i blesio'r ysbryd yn Medi bywyd tragwyddol o'r ysbryd. Felly dylen ni byth flino gwneud daioni. Os newn ni ddal ati daw'r amser pan fyddwn ni'n Medi cynheuaf o fendith. Felly, bob cyfle gawn ni, gadewch i ni wneud daioni i bawb, ac yn arbennig i'r teulu o gredinwyr. Fel yma dwi'n ei gweld i, y rhai sy'n aredig drygioni ac yn ai helynt sy'n Medi cynheuaf hynny. Wel, wy'n rhaid y 7th adnod o Galatiaid 6. Na thwyller chwi, ni watwerir Duw canes beth bynnag a heuo dyn, hynny hefyd a fed e fe. A mi gewch i'r cyfeithiad Saesneg, mae yna dywediad addas yn o fe. Make no mistake about this. God is not to be fooled. A man reaps what he sows. A hyn a heuo dyn, hynny a fed e fe. Sgrifennu mae'r apostol Paul i eglwys ifanc ddibrofiad, cymdeithas newydd heb orffennol, heb wreiddiau iddi. Wel, beth amdano ni heddi? Wel, oedd yn eglwysu ni yma o'n blaen ni, am y holl brofiad a thraddodiad i gorffennol i'n helpu. Ond roedd pobl Galatia'n bod o flaen eu heglwys. Dyma bobl wedi arfer byw ac addoli mewn un ffordd, ac yma newid i ffordd am ffordd hollol newydd. Falle bod ambell beth yn swnio'n elfennol yma. Ambell gyngor ar i'r Paul yn swnio'n syml ac yn rhywbeth y dweden i le pob Cristion wybod. Yr ateb gorau i gred fel yna yw geiriau Paul ei hunan. Mi aroddais i chwi laeth i wyfed ac nid bwyd. Naw, sneb roi cig i faban bach os newydd i enni. Chi'n dechrau gyda llath a gweithio ymlaen at y cig yn araf. Dyna ffordd Paul gyda'r eglwysu hyn yn ei babandod. O blith llawer o gynghorion ar oesau, a mae y geiriau sy'n adnod yn testyn ni. Peidiwch chi a gwneud camgymeriad fan hyn. Ni ellir twyllo Duw fel ein ni'n twyllo'n gilydd. Beth bynnag mae dyn yn hau, hynny hefyd a fydd e'n ei fedi. Wy'n eich gwahodd chi ystyried y geiriau hyn o'i eiddo. Beth bynnag a heuo dyn, hynny a fed e fe. Ydy hyn yn wir? Wel, o ystyried y gosodiad mewn perthynas o byd natur, gwelwn ar unwaith i fod e'n wir. Hai hadau gwair, wel, so ni'n disgwyl cael gwenith o'r cawd i ni. So ni'n di hau pren y faleg o bryn bod neb yn disgwyl o renne oddi wrthi. Os ych chi'n plannu bylb daffodil, wel dim ond ffwl fyddai'n disgwyl gweld rhosyn. Mae'r ffrwyth bob amser o'r un natur ar hedyn a heir. Mae'r cynnyrch bob tro o'r un ansawdd ar hedyn a heir. Pan edrychwn ar fyd natur, fe brofa geiriau ar apostol Paul. Gwir, gwir ydynt. Ond nid sôn am wirionedd y myd gardd a fferm mae Paul, ond dweud bod yn wir hefyd am ddyn. Mae'r ffrwyth a gaeth o'r un natur yn union ar hyn y mae ef yn hau yn ei fywyd. Ai gwir hyn te? Meddyliwch am funed am ddoi ddyn fel hyn. Un yn garedig, geirwyr, gonest gyda iaith lan. Dyna'r had mae'n wasgaru ymlith y bobl mae'n cydfyw ac yn cydweithio nhw. Dyn arall, dyn cas, byw bywyd isel, rhegi beinydd, gwneud dim i helpu neb, ddeddwn barhaus, a dyna'r hadau mae e'n hau ymlith i bobl. Pa un o'r ddau sy'n enyn eich edmygedd a'ch parch? Mae'r cynheuaf a gaeth y ddau, gan eu cymdogion, o'r un natur yn union ar hyn fydd ynt hau. Rhowch y ddau dychmygol i'r test eto. Mae problem yn eich poeni chi. I chi moyn cyngor, chi moyn cymorth, chi moyn help. At pa un o'r ddau yr ai chi rannu eich cyfrinach ac i geisio help. Rwy'n nhw ar un prawf eto, y prawf eithaf efallai. Tebyg i pa un o'r ddau y carech i'ch plentyn fod wedi ddod dyfu'n ddyn. A gen i syniad go dda beth yw'ch ateb chi. Oherwydd beth bynnag a heuo dyn, hynny hefyd a fed e fe. A hyn yn wir
am berthynas dyn a dyn. Ond mi gredai fod yr apostol am mynd i fynd un cam ymhellach. Mae e'n dod â Duw i'r darlun, ac yn dweud fod hyn yn wir hefyd am berthynas dyn a Duw, yr hyn a heuo dyn yn ei berthynas â Duw, hynny hefyd a fe dy fe. A'i gwir hyn eto te? Wel, mi drawn ni'r Beibl am ateb i'r cwestiwn a throi at eiriau'r arglwydd Iesu hunan. Mae e'n sôn am bobl sy'n gwrthod ffydd Duw ac yn ymwrthod ar un anfonwyd yn waredwr dynion. Ac wedi sôn amdanyn nhw, dyma'r dyfarniad. Oedd hwnna wado fab y dyn ger bron dynion a wedi'r gan fab y dyn ger bron Duw. Gwadu Crist, dyna'r had a heasant ac mae'r ffrwyth a dderbyniant o'r un natur yn union. Wel, mae'n deg gofyn wedyn, beth yw cynheuaf dyn a rodia ffordd Duw, pobl sy'n derbyn gofynion ar efengil ac yn derbyn yr un anfonod Duw yn waredwr ac yn arglwydd. Dyma'r dyfarniad, geiriau'r arglwydd ei hunan eto, yr hwnna a ddefo mab y dyn ger bron dynion a ddefyr gan fab y dyn ger bron Duw. Mae'r ffrwyth, y cynheuaf, o'r un natur a'r had. Beth bynnag a heuo dyn hynny a fe dy fe. Byd natur, perthynas dyn a dyn, perthynas dyn a Duw, dengys y cyfan fod geiriau'r apostol yn wir. Na thwyller chi, ni watwari'r Duw canis beth bynnag a heuwn bydd yn rhaid i ni fedi. Nawr, mi garwn ni newid trefn dau air yng ngosodiad yr apostol Paul ac awgrymu fod geiriau'r un mor wir, y geiriau'r un mor wir pef gosodem hwy fel hyn. Beth bynnag a fedo dyn, hynny hefyd a heia efe. Nawr, gadwch ni droi i fyd natur eto, i fyd y ffermwr am funud. Gwir mae gwair, gaeth y ffermwr os ydyw yn hau hadau gwair, ond onid yw'r un mor wir amdano mae'r hyn mae'n fedi sy'n rhoi'r had iddo. Hynny yw mae'n cadw ar cynheuaf fel enni ar gyfer hau y flwyddyn ganlynol. Glywch chi am yr ardd, mae'n wir am dato yn yr ardd yn diwe. Garddwyr yn cadw tato had o grop eleni i hau y tymor nesaf. Allan o'r hyn mae'n fedi y daw ei had i hau eto. A mae hyn y myd dynion hefyd. Mewn un ystyr, chi'n gweld, parot yw plentyn bach. Mewn gair a gweithred, dynwared mae pob plentyn bach, ac oherwydd hyn mae cyfrifoldeb mawr tuag atynt. Mewn cartref ac eilwyd, os na chliw plentyn yno ddim ond rhegfeidd, pidwch â gweld bai o'n fe mregi. Dyna'r hadau gafodd e. Beth arall sydd ganddo i hau? Yr hyn a welant a wnant. Mae'r rhan bwysig yn y capel a'r ysgol i chwarae, nid cymryd lle y cartre, ond cydweithio gyda'r cartre. Ond grandwch, mae'r pentref cyfan neu ran yn y gwaith o roddi hadau yn wylo ein plant. Pawb. I ni'n gwneud â ddewid pan mae plentyn yn cael ei fydyddio i helpu yr rhieni fagu'r plentyn yn gywir. Chi'n cofio? Nawr, pan oedden ni'n blant, oedd y pentre i gyd yn magu ni. Falle fod hyn yn newid erbyn heddi gyda'r holl symud, ond dyle fe ddim. Y gwir yw, chi'n gweld, rhan amlaf o'r amser, o'n i olwg fy rhieni, a'r athrawon, a'r gweinidog, yn had oedd hwnnw wrth gwrs, a'r diaconiad. Chwarae yn y gwendraeth, neu lawr yng ngwaelod y pentre. Ond os gnawn ni ddrygioni neu regi, buan iawn y byddai'r rhywun yn galw arna i a rhoi gwers i mi. Oedd ychydig eiriau yn ddigon. Chi'n cofio'r frawddeg honno oedd yn eich llorio chi o hyd. Mi fyddai'n dweud wrth y dad. Oedd hwnna'n dod i stop ar bob un o'n ni. Ond y pentref i gyd yn magu'r plant. Pawb yn cyfrannu hadau i ni ei hau. Mae'n braf cael byw heddi yn nyddiau'r darganfyddiadau. A diolch am bob darganfyddiad. Yn cenhedlaeth ni sydd wedi darganfod y gallu a'r nerth sydd yn yr atom a'r byd niwclear. I ni mae'r nerth atomig wedi dod. Pa ddiben y rown ni iddo. Falle bod ni'n meddwl am Putin fan hyn yn y dyddiau yma. Achos cofiwch ni sy'n hau hadau hwn heddi. Allwn ni ei ddefnyddio i leddfu neu roddi loes. Hau'r had mewn cenhedlaeth ni, ond yn plant fydd yn medi'r cynheuaf. Falle byddai gan blant Chernobyl farn ar hyn. Cofiwch,
Yr hyn a fedant hwy hynny hefyd a fyddant yn hau. Mae'n cyfrifoldeb a'n braint yn un fawr. Gafalwn hau yn dda heddi, fel y bydd yn o ffrwyth y cynheuadd, had da i'r genhedlaeth a ddaw. Mae'n adeg diolchgarwch, ac ni'n diolch i Dduw am yn digoni gyda bwyd a hadau ar gyfer y dyfodol fel y gnawn ni'n flynyddol. Gadwch i ni hau hadau y bydd y genhedlaeth nesaf yr un mor ddiolchgar i ni amdanynt. Ydy mae'r cyfrifoldeb yn fawr. Ond i ddychwelyd at fod yn blwyfol am munud, cofiwch mai yr had a roeddwch chi yn wylo plant yn eglwysi ac ieuenctid yn eglwysi ar ardal yma heddi a fydda nhw'n i hau yfori. Mae gen i bregaeth arall fel y gwyddoch chi. Bregaeth ddiolchgarwch dan y testyn wele heiwr aeth allan i hau. A'r trydydd pen yn y bregaeth honno yw mae'n rhaid wrth heiwr. Yn rhaid wrth yr heiwr. Yn wir mae Duw yn dibynnu ar yr heiwr. Gan mae trwy ddynion y dewisod o gyflawni ei waith ar y ddeiar. Mae yna chwedl yn dweud i'r angel wedi'r esgyniad ofyn i'r Iesu pwy sy'n cario'r gwaith ymlaen. Pedr, Thomas, Ioan ac yn y blaen medde fe. Mae'r angel criw gorryfedd ydynt, beth os mythant? Ac ateb yr Iesu, does gen ni ddim darpariaeth arall. A mae yna neges i ni fyna heddi. Mae Duw yn hangen i wneud ei waith. Mae'n gyfrifoldeb mawr, a rhaid i ni beidio bod ofn methu, mae peidio trio llawer gwath na methu. Ni sy'n hau yr egwyddorion pwysicaf yn y bydysawd yma. Falle'n bod ni'n griw gorryfedd, i ni'n bell llawer yn berffeth. Ond yn dyletswydd yw trosglwyddo neges Duw ac egwyddorion o faddeuant a chariad. Chi'n cofio'r stori ono am fachgen dall yn eistedd ar risiau mewn tre gyda het o'i flan. Ond dal arwydd gyda'r geiriau arno rwyf yn ddall, allwch chi fe helpu os gwelwch yn dda. Dim ond ychydig geiniogau oedd yn yr het. O dyn yn cerdded hibo, mae'n tynnu arian o'i boced, roi'r arian yn yr het, a mae'n cydion yr arwydd oddi ar y bachgen i droi rownd ac ysgrifennu geiriau eraill arno fe. A mae fe'n rhoi fe nôl a neu siŵr bod pawb yn gallu gweld y geiriau newydd. Cyn bod hirodd yr het yn llenwi, a llawer mwy o bobl yn rhoi arian i'r bachgen. Drawn hwnnw daeth y dyn yn ôl i weld sydd oedd pethau mynd gyda'r bachgen. Fe adnabyddodd y bachgen sŵn trad y dyn a meddwl fe, ai chi newidiodd fy arwydd i bore yma? Beth wnaethoch chi sgrifennu arno fe? Dim ond y gwir atebodd y dyn. Mi ddywedais yr un beth a ti ond mewn ffordd wahanol. Mi ysgrifennais, mae heddiw yn diwrnod hyfryd, ond allai i mo'i weld. Oedd y ddoi arwydd yn gweud bod y bachgen yn ddall, ond dyna'r unig beth roedd yr arwydd cyntaf i ddweud. Oedd yr ail arwydd yn dweud wrth bobl pa mor ffodus oedden nhw, nad oedden nhw'n ddall. Ond dim rhyfedd fod yr ail arwydd mor effeithiol. A'r wers yn ni fyna yw o dylen ni fod yn ddiolchgar am yr hyn sydd gyda ni. A dylen ni feddwl yn greadigol, yn wahanol ac yn bositif wrth hau. Mae'r cyfrifoldeb yn fawr. Mi allwn ni fod wedi pregethu am ffrwythau a llafur a chynheuaf, ond mae ffrwythau a'r hadau bywyd yr ydym yn hau yn bwysicach feitsions. Rhain fydd yn cyfoethogi cynheuaf y dyfodol. Peidiant ninnau a chymryd yn twyllo gan neb mwy na'r galatiad gynt. Ni watwari'r Duw, canes beth bynnag a heuo dyn, hynny hefyd a fed e fe. Mae'r geiriau roedd fy rhieni'n ddweud wrth ai ac roeddwn i'n ysgrifennu yng Nghaerdydd Llongyfarch y Meibion pan oedden nhw'n llwyddo yn rhywbeth. Mae'r geiriau'n wir iawn yng nghyd-destun ein myfyrdiod heddi, a rwy'n cloi gyda'r rhain. Ti gei yn ôl yr hyn a wneu, os bydd y daith i'r dydd, y dydd a gei. Mwyn enw. Amen. Gawn ni weddio. Yn tad, diolch i ti am gariad a'n wyliad, caredigrwydd cymdogion a thewngarwch ffrindiau. Ac wrth i ni ddiolch gwnaen ni sylweddoli mor dda yw i arno, ac mor fawr yw e'n dyled i ti. Yn dy drigaredd agor yn llyged i weld anghenion pobl eraill, ac i rannu dy fendithion yn ysbryd y gariad. O dad nefol nerthon ni ymwadu ni'n hunain, i godi'n croes ac i ddilyn Iesu Grist. Gwna ni'n offeri ni gyhoeddi ei neges o ewyllus da ar draws y byd, gan ddechrau yn ein pentrefi yn hunain. Ac o dad, cadw ni rhag anghofio'r miloedd heddiw yn ein byd sy'n ddigartref a heb aelwyd i orffwys arni.
Yn dy drigaredd teina dadau'n rasol dros di'n toll, yn nerthan ninnau wneud yn rhan i lyddfu poen ac i ysgafnhau beichiau bywyd ein brodyr a chwiorydd. Diolch yn arbennig am dy fab Iesu Grist ac am ei gwyddorion yr efengylau. Maddeu'n bod ni mor amharod i wrando. Maddeu'n bod mor araf i ddiolch. I emaddau ein camweddau i gyd. Ein ni'n gofyn hyn oll yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Sul nesa, trydydd ar hugen fydd hi'n gwrdd plant yn Nghypel Sion ac yn Bethesda ac yn oedfa arferol yn Nazaret.